Hata tona. Amang matanyari ikut do sudut. Nang bicar jala torang. Olo dotong mangihut sudut. Tung dipurba pei manang irisan na pei. Tong do dohot sudut. Amang para teatehon siala namar tubur. Di sada ari sohaulatan iba namar bulung. Lomonado sia tubu sahak tu namarujung. Songoni ma ngolut tak amang. Sadatik ki bicar, sadatik ki torang, sadatik ki sudut, sadatik ki martubur, sadatik ki marbulung, jala sadatik ki maburbur, songok kita amang, sadatik ki marpudun, laon niari malamun. Tiki dang taralohita amang, oload doi hutonon sotung mararo marsijibukan, jala sagajang tiki naso taralo, nadenggan ulaon, natama hatahonon, nature parrohaon. Amang buha bajukku, molo sudut mata nyarikku, molo marurus bulung bulukku, molo sahat nang tikikku, ingot ma tonakku. Buanom mua mulak tuinganan pusu-pusukku, asa jonok au minum tu mata mual di hai tehokku. Asala bok si majujukku, marbatal tano, namangaramoti sadok ngulukku. Asala bas pakilalaku, ture sonang partodiokku, ture torang, hajol maokku.